La première personne. Faites-vous en pas, elle est française. Elle parle très bien quand même si elle est française. Pour ceux qui ont des difficultés sur YouTube, on peut mettre des sous-titres. Mais, non, c'est une blague. On aime les Français. Surtout tant qu'ils sont loin de la France, on les aime. Mais, non, sérieusement, je vous demande à tous d'accueillir chaleureusement Isadora Duncan. Faites attention quand vous mettez des couleurs. Ah oui, je sais. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Allô. Bonsoir tout le monde. Pour commencer, je voudrais remercier ceux qui ont fêté ma fête sur Facebook hier. Ceux qui m'ont oublié, ben tant pis, je leur en veux pas. Alors, nous allons commencer par Cyrano. C'est de Michael Oniben. Voilà. Je me suis assis au bord du ruisseau. J'ai écouté les cigales chanter, voir si leur chant était plus gai que le fruit de mes pensées. Le cadre, lui, était beau, mais insuffisant à consoler. Mon cœur ainsi chagriné du silence de ma belle, je m'inquiétais. À jouer le Cyrano, j'ai fini par me persuader aux autres l'espoir de l'aimer et à moi de leur envier. Mais à son instar, ma peine est grande et mon cœur pleure, mes poèmes en offrande pour une vie de l'or. Je me noie en mes pleurs, mes rêves, muscles de mon âme, fatigue, émergée de ce malheur, un amour vrai pour cette femme. Qu'ai-je gagné à voir cette grandeur, si ce n'est constater la petitesse de ces galants jouissant de mon bonheur en ayant délicatesse, de l'aimer pour ce qu'elle est, de ne pas penser qu'à la choyer, leur chance de ne pas réaliser celle de ne pouvoir l'aimer. Qu'ai-je gagné à être grand? Ces petits détruisent la valeur du mot amour et condescendant se rient de mon malheur. Ils se moquent de la profondeur, celle que mes mots ensemble. Ils se jouent d'aimer son cœur et ne se contentent que de leur sens. Qu'ai-je gagné à faire beau mon cœur, à le peaufiner, l'arranger, à lui donner envie de l'aimer, si ce n'est ce satané malheur? Je dois m'enfermer, me recroqueviller, la douleur m'oppresse. J'ai mal, je vous laisse. Laisse le sang couler. Tu auras beau m'expliquer ce mélange transmis des dieux, fleurs de lys macérées. Eau de vie tombée des cieux, ma plaie ne sera cautérisée. Ne t'en préoccupe, je t'en prie, apprends plutôt à l'aimer, à ne regarder en elle, mamie. Laisse le sang couler, laisse ma peine s'épaissir, plonge plutôt ta plume de cire, ravis ton seau, estampillé, je n'en saurais pour autant soigner. Il est des aléas qu'on signe, lance ta fleur, cesse les pleurs, toi seul resteras resté au bonheur, aimer ligne après ligne. Au mieux seul, la cicatrice me donnera encore air sérieux, bondissant le cœur joyeux, rendant la tristesse factice. Au pire, au moins, sera-t-elle fière, toi d'avoir pu rester sans oublier le poids de ces infâmes guerres, arguer aux autres de savoir aimer. Laisse le sang couler, mamie, laisse-moi mourir, m'effacer au coin de tes sourires, laisse en moi et en toi ma vie s'en aller. Pour nous préparer à l'automne. Chant d'automne. Drôle de loisir que de regarder tout ce qui se meurt, tout ce qui vit,
Flâner est ma distraction. J'y découvre, j'y comprends tant de choses. Je ne touche rien, ne modifie. Elle ne demande qu'à être l'intérêt du flâneur que je suis. Je les honore de mon regard, les caresses de mon intelligence, qu'elles travaillent de leur existence. Parfois je suis béat, le cœur hagard, contemplatif, devant tout tant de beauté. Mon âme ressent leurs besoins et je les écris en mes mains. Sur mes lignes, elles n'ont pas de tabou. Elles s'épanchent, disent tout. Est-ce vraiment elles? Pas toujours. Parfois je les brusque de mes mots. Je les aide, elles m'émancipent. Je leur rends leur liberté pour au cœur pur s'abandonner. La feuille qui tombe devient osée. Comme un lent déshabillé, un émerveillement alors succède à la découverte sa résultante. Je flâne, imagine partout la vie. L'amour se projette partout à mes yeux. La mort aussi tient son fil rose. Elle renouvelle chaque fois l'orgie d'essence. Elle est sa résistance. Une autre feuille tombe. Un nouvel éclat tournoie au vent. En un jeu si indécent. Une valse au cœur entamblé. Puis elle se pose finalement sur la terre de mes pensées. Elle se désagrège en chaleur. Émane alors une trompeuse douceur. L'hiver est là, caché derrière les bois. Je me hais puisque je t'aime. Que recherche-t-on dans l'amour, si ce n'est sa souffrance? Elle s'insinue dans ses mots pour toujours. Plus rien ne sera vécu avec aisance. Tout sera puéril, intense. Faut-il donc souffrir pour aimer? Que serait la vie si d'absence elle s'emplit goutte à goutte? Cette souffrance est un Graal tant recherché, dont plus rien ne nous dégoûte. On la soupire, on la cache de rire. On l'attend, pire, on la transpire. L'amour fait vivre un temps seulement, puis nous tue petit à petit feu, assurément. Pourtant, rien ne pourra plus soigner ce cœur qui l'aura tant fait saigner. Les traitements ne seront que complaisance, reproduction imparfaite de ses flagrances. L'insatisfaction sera le signe de sa présence, passé et futur immense. Si j'erre en mes absences, c'est pour mieux tenter d'en revenir, d'en prolonger l'effet, la transe. Je me meurs et me sacrifie l'avenir. Cet ingrat qui m'a voulu sans toi, sans ton corps ruisselant sous mes doigts. Pour mieux t'aimer, il me faut le maudire, le vivre pour le fuir. Je me hais tant puisque je t'aime. Et un petit dernier que j'ai écrit comme ça. Ce silence si froid, ce silence qui me perdure, ce silence qui persiste, c'est ce silence qui te convient. Ce silence qui nous sépare, ce silence d'indifférence, ce silence qui me tue à petit feu sans raison, ce silence qui me détruit, ce silence qui me casse, c'est ce silence qui me fait peur. Il annoncera un jour ma fin. Seule ma pendule mesure bruyamment le silence de ma solitude. Le cœur a besoin de s'épancher. La douleur ensevelie dans le silence est un accroissement de peine. Merci beaucoup. C'était Madame Isadora Duncan.